belum tahu kalau Probaflex itu apa sih Kak? Nah, jadi Probaflex ini adalah obat herbal dengan 100% dari bahan alami. Tapi ini sudah ber-BPOM, jadi kalian nggak perlu khawatir nih, ada nomor BPOM-nya tuh kan. Jadi nggak perlu ragu. Kalau aku pribadi aku lebih prefer ke obat herbal sih daripada kimia, karena nggak bagus jangka panjang buat badan kita nantinya. Setelah saya memakai obat Probaflex, alhamdulillah batuk dan nafas saya sembuh. Rasanya enak banget, nggak pahit. Jadi ini alhamdulillah juga keluarga aku juga konsumsi juga, termasuk aku. Ini rasanya setelah minum bikin tenggorokan lega banget, pernafasan lega banget. Ini enak banget, rekomendasi banget. Sesak atau asma bisa mengkonsumsi obat ini. Sudah terbukti. Saya batuk sudah 5 tahun.